Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 27 tarík, 7 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé óde ibá 6 bosór óto no, óde ibá 90 bosór óto no hoódde. 1982 lottá faáth baindé de faáth aijjó uddá no óde. Aijjó uddá no óde hoódde óile tóile ibá ar no óibo de. Hoddin te gom óibo buli táiyilam. Antas goríyore, ya fítin óde tarár burai de bicí gorér maincé. Ítara burai no goillé burai ki óitto? Burai gorédde no hoódde. Taráre zindigi bosór zará niki support goijjíl, Aiyub Abu Ahmod Kuwais. Zindigi bosór taráre zará support goijjíl, hítaraiyó aziya hoódde ki, ín 200-300 manúic dola goríyore dhahait uiththé dé. Ó mamure, hedmastore tuáñre tuáñr. Fua uggware sud dila, ken ken gore no to saila. Maincóre te dhahaiti gorér fanlar, ó mamure. Hañçir gura tai, tuáñra maincóttu thiañ loódde. Hondilla eccé soil 10,000 thiañ di, 15,000 thiañ di tuwai no far. Hunikiye raámot gorí besile endilla hái faredde. Zatire hoiyé de, zettóran asé, ettóran besi kiniyóre dola gorí lo, híinor bor soil kini lo. 6 mac yar fissá agottí, 6 mac, 7 mac fán guzoijjílam. Óite fare kiyé loiyé, lekin híinor dhul bóri aijjé. Meçi gariye roona accíl de. Mane, yar baade no, raçot háibolla sura loi era fore de fútain. Raçot háibolla sura de miça. Sura hoódde híin añára Rohingya hotár mazé híinore dhanikka en hoó. Dufi dufi dheer mazé raké de híinore dhanikka en hoó. Raçot mazé háibolla híin zettór mazé dufi golai eriba meçi bútore. Tucmuc diyóre golai zo, eppot eppot nelaiyóre háiyo, faní háiyo, fet soli zaitó. Sura dhanikka híin ossá. Ó fútain, tuáñra no fúno. Toi hoggúa soil loi raikkó, soil híin óda asé, ki nam hoó? Moge lorai diyóre baade logiyói dhulor bóriyóre uore gorí raikkó. Tuñc bóriyóre tolottí tuñc di alu gañtor dóil engorí meçi gañtot golai era fore de. Tuáñra honó mikká gilé goiyó, híin tuailé híin ódode faiba. Honó mikká gilé goiyó, híin tuailé meçi kuríle góror mazé, híin ódode fa. Fútain. Dhahaiti gorór hoódde no, hañçir gurát zaiyóre ar suiye. Há? Thungking hoódde uggúa Brukor president boni táikke de aijja 42 bosóror, macállah. Íba baade ar hone ki aiyó no fare. Te óite fare ítara añárattú tuiye kafi en hoiyóre eri diyé de óibo de ri. Ar uggúa ín nami dami manúic Rohingya koumor hoilé yó ar hodún lolo fodainna hodún manúic asé de ítara hoó de añára gínoré añárar neta ókkolore íba añár boin, íba añár bái hí gorí hotá hoiyó. Hí gorí hotá hoó de bóle. Yá ítara hoór uá, bosór thiañ tuáñrare zará support goijjíl, tará yó hoór. Ar sóiye dhahaiti gorédde yían. Añáráre 30 lak diya foribó, tuáñra Bangladec fara zor goi dóile. Dhahaiti goitté giyó de né eçé yó. Bangladecót goitté, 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 ebar mat fara yó. Eé? Fuañ gala fuañ fula wa, fuañ gala fuañ fula. E fuañ fula ye yad asé ki nam hoó? Hedmastore tuáñre tuáñr. Yad asé ki nam hoó? Mani, motivational speech. Yáni gom hotá hoór. Gom hotá hoór. Ziyánor zoriya kessú, mani gom hotá hoór de. Añára yó banai zani tuáñrar dóil, añára yó mari zani tuáñrar dóil military, manúic banai zani, tuáñrar dóil mari zani. Dole dole fáth bañdí bañdí 20 zoinna, 10 zoinna Zoom meeting gorí gorí óre guñça koumoré support no goitté no goitté koum ebbe tahátar sarat goillé. Yá support gorer aste aste. Hóde añárattú ar honó rasta nái. Tuáñra foót dóriba. Tuáñra foót dóriba. Ó Ruáingar thaimor mazé asó de manúic ókkol, añára ekkána bazi ókkol tuáñrar foót dóri. Tuáñrar átot foót dóri. Tuáñra uggúa Mogoré óileyo ekká bonduk maró na. Tuáñra uggúa Mogoré óileyo ekká bonduk maró na, tuáñrar átot foót dóri. Tuáñra ki soódde yián hoó, tuáñrare support gora foredde na yián hoibá. Aijjó zubanottú yián no aiyé, aijjó udda aró zurnalis goródde. Kobi kobi fua soóya. Fucá gorí hamai faillé, hát gelan nicá faní háileyo fuaré dhul zabai era foré. Kiyá hoi faro né? Baf mojbur, atur ói giyói. Keén? Dhul zabai era bóle. Zer fuain óile ekká muckil uá. Zer fuain de zodi beccá goré, keén uidda matá duñre fara fara. Toh uidda matá duñre fara fara mani óilde ki farar mazé nelon, zer fuain hoó de íba. Añárar mastar Ansar sábe hoón, ki añára e hoóñri baade dhañgeri di féle de uá. Edinna hoódde, añárar dá asé, karate mastar Ansar zibá asé, íbaye hoódde, mesal dedde hoódde, ki añára e hoóñri dóille dhañgeri di féle. Lekin hoóñra eri no de. Ene tui bosór tiya zer fua ibáre faillós, dóijjós, mani hotto zotton goijjós, beccá goríbolla eri di félaiyós. Tui ibá zaibar somot mazé tottí, tor izzot zargói de hoói fariyóre tottí, dhang eri dile eri din de, lekin zer fuar izzot zaito no dim, en hoói sibi dara no foitto né? Héndilla nái. Ene, iyá yó ARSU bonnai goríbar agottí tuáñra ARSUr hañçir matár mazé 30 lak, 40 lak guná ari lodde, ín añára hoói fari. ARSUr fuainde dui ekzon kissú 10-5 lak tiya diyóre fara zargói de hítara. Ítarare dóri, ítarare 5 lak, 10 lak tiya di fara zargói, añárare 30 lak do. Noóile ki asé, ki nái, hí, caddi bútore uçé, fundor zuri bútore udda ol gola diyóre de asé, ki asé, ki nái, ore tuaiyóre, nelaiyóre loi félar de, ín añára hoói fari. Lekin hoói faillé yó, eçé no hoóidde kiyólla, hoóidde, fua duwa, fua uggúa zodi ek hát gera nicá faní háile yó, baf de mojbur. Tarattú e hát zone zodi eçé hoçé, hañçi háñtat zodi dui sair zone zodi dhahathi goillé yó, Rohingya koum de mojbur. Toóu militeri buli hoi untí tiya gera era forer, hétalla añára bonnai no gorí de. Hétalla añára bonnai no gorí de. Noóile ín beci dhoóñr burai. Honnín ziín 20 zon, 20 lak, 30 lak tiya rasta hañsattí aiyóre lodde, hañçir gurar mazé ín. Beci bonnai, akerkar ekzon, duizon, fañszon, 10 zon, hín hoite hoite wa, uitara, Yurop, Amerika wala, dhoóñr dhoóñr neta ókkole, de asé, giya diyóre hoór, ki diyóre hoór de, sainbord tuliyóre hoór. Toi eno de ítarar Mog bagir supporter, tara Mogor supporter. Hé hísabor uore tuáñrar bonnai ekká goillé, uán loi, yián loi, diniyan thík er héndilla ari. Tuáñrar bonnai ekká na gorí goillé, uán loi, yián loi, diniyan thík er eri. Mister Ibrahim. Allah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasa Puru. Ki likkés bodda? Nam i, ki nam ho? Email or nombor go dokkana zut gori ken no deya. To, zok. Te ya Mog bagir tara bekkún beci issa Mog bagir supporter, honnín. ARSU supporter de, Yurop Amerika asé de Mog bagir supporter. Kiya? Islam fonti no. Islam fonti no. Islam fonti óibar cót, foila cúrot ziyór matar nual deya fore. Beçi de hotá fori así, manile mano, no manile thu. Ekkán hotá, ine, Rohingya bosonor mazé en hoó de uá, beçi hoó de ibá fori así. Híba iye zodi hotábattára no mane, Yurop Amerikar mazé eilla no fare háli. Sed dile gat fore. Te eçé fare. Ikká fumikká bekkó fare. Tui no manor Islamor córiyot, zagói. Aine, zide nizor, háli ikká de ekbar ziyain dóriyo matát nual dito hoi no fare, zar kuace te mor murungot dóri gañth bara uggúa galot golai di, gurfattú rumottú beggín neli zaibi. Hoddé ikká no zaiyo, zar kuace te mor. Engo, te yaiyo, ó de asé kiyé, honó uggúa maincé Islamor supporter no goré. Mogor torika za tará, Mogor system, Mogor dhoilla sole de, RSO-r manúic zará furan asé, noiya asé, ítararé uddá support goré, lekin Islam fonti no de hétalla. Etodin support gorí aiccós, ya añára uddá support gorír ítararé. Kiyá? Arkanor zobinor uore zettóte hátgana asé, asé buli hoór. Manúic te beicce tará Mogore 2 lak tiyar dóre. Manúic beicce tará hoóidde taráttu ho fat, 20 fat, 14 fat háwar uore, sair fat dhahait. Dui fat, ek fat hoódde Arkanor zobinot zaiyum, ar ek fat hoódde zaiyum ne no zaiyum, zaiyum ne no zaiyum. Endilla mazé. 20 fat ítarattú. Óine? Toi en hoilé, añára uddá support gorídde Arkanor zobinor uore zettót ma tará hátzon fañszon asé buli hoór, Allah gom goillé kiyá? Kiyá ítararé hétalla support gorídde? Héçe uore aiyóre añára support gorá cúru goijjé, tuáñra hoódde ki? Hoódde híine 200-300 manúic dol óiyoré dhahaiti gorédde en hoór. Bouta tulíyoré óbi. Óine? Kiyá? Ar bosór tiya tuáñraré ziíne support goijjíl, aijja híine tuáñraré mari diyé dóro gorí sel. Rehi bat yían alok. Ehón aiyó dusára font mazé. Hawar bilor hotá zo. Hawar bilor mazé manúic loradde Moge gúna golar goi, gúnattun elar, eskul golar goi, eskulottun elar, dui tin farar manúic, háir farar manúic, idda farar manúic, falana farar manúic, bout manúic eçe bútore hozir óiye, hítararé kene golar, kene nelar, eskulot golar, mura uzu tin sair zon golar goi, tin sair zon nelar. Ín tuáñra fúinno de hotá bar bar ki kosóm. Hozon manúic hoi fare no bóle, uda sair zon, sair zon Mog bonduk loiyóre sairgua Mog bana. Sirif sair zon Mog. Ítarar report. Toi sairgua Mogolla tuáñra honikiye át no dódde. Lahiyan bon ói zaibo goi, mobail gorom óiye. Toi sairgua Mog, baki tuáñra ze ziyót asó, ze durot asó, ze halotot asó, Moge ziyót mazé ziín gorér, sairgua Mog ínoré taráiye dóri félai farer. Eskulor mazé manúic hozon dóri roiyé de. Berai aijjé de, ezzoniyó sói goi táikke de. Étella tará nai gorí no farer de, átiyar nai di, bonduk nai di. Tuáñra engorí ken gunzai táikko? Engorí ken gunzai táikko? Halla iín tuáñrar bol. Hoçé estemal goríba de? Arkanor zobinor mazé, eddinor mazé Arkanor zobin tuáñr ói zaibo ói. Tuñí engorí bafi, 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 neçi, neçiyóre, en óile on óibo, en óile en óibo, en óile en óibo, en óile en óibo. Ekkán bade ekkán buzdil ai. Ekkán bade ekkán buzdil. Yián goríle uán óibo, yián goríle uán óibo, uán goríle uán óibo gorí gorí óile thu ekkán ó no ódde no ne. Sairgua maincé guñça koumoré 300-400, 500 maincóre de asé, uaicca bát hoçé, faní hoçé, fuain nelile lati marer. Tuáñrar zobin mori giyói de no ne. Zobinoré seton goró. Tuáñrar diloré seton goró. Warna ói no fare. Cisin. Ekkubare gorim hoódde, honódin uta no óibo ekkubare hono ham. Óibar nai. Ekkubare kiccú goríyo no fariba tuñí. Ekkubare kiccú goríyo no fariba, Ruáingga zan loiya no. Ruáingga bag loiya. Bag loiya, zan loiya no. Toh bag loiya ókkole zan no de. Ar edún thiañ yó nai, honó mikkáttú manúic kini aní óre yíanolla ham goráibolla. Ar honó ekkán tukura besi óre de asé ki nam hoó, e matá, Bongol oddúr Foccím Bongol aññí Bárotoré di félailam, añárar deccán azad gorí de héin loi de añárattú Foccím Bongol ó nai. Asé de ikkíni sára zettóran asé dui biyótor ber. Ek niyacor mazé okule, niyacot ekule. Eddinor mazé bekkúa zaiyó, yíante haré dibo? Zu nái. Eddúr uttú thaim asé. Kiccú kiccú zagar mazé bicí hom maincé burai gorédde. Mok faródde óile koumoré basailó. Boi no táikko. Tuáñra training dódde 1982 lóti. Aine, aijjó zodi training diya tájor goyang hoilé, tuáñra training ottú uçí zogói, ar training noiddo koumoré. Training ottú uçí zogói. 1982 lóti aijjó diya táikko de tuñí. Aine, hoto din óiye? Eggín no, bekkún. Kissúye training cúru gorér, kissúttu training loi loi aró manúic bidecót zaiyó, kissú mori giyói, aksar issá tisa tisa hín fisat mori giyói training loi loi aró. Keén goríbo hono hazar no za. Ó mare. Bondú bái doinna ókkol mogor. Étalla Allah basai rakók, faro no só. Manúic ín basailó. Ar Arkanor zobin tuáñrar goró na, bana training diya tái bane, Arkanor zobin tuáñrattú hodún manúic neeli zodi doura goródde óile kune kune, oçé ín asé bóle, oçé koum asé de no né, aijjó koum no táile na tuáñra duk fodde, fara fara koum asé de no né. Zai, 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 thík ó na. Allah enkén fath gara cúru goilla, Allah e zane. Endilla óile ankorib zobin átottú zaiboi, dhahaitó zaiboi, koumó zaiboi, zobinó zaiboi, dhahaiti goró zaiboi. Allah taala beggúnore toufik douk. Baki hoódde aró beci hotá ókkol, de asé, gotá hailla juá foitto giyé de eçé, Mondur mazé, baf fut beggún juá foitto giyé, ek góror mazé maa uá asé, maa uá iyé de asé, maa uár gaar mazé Mog bagi dhurum félaiye, maa uá aththeng siri giyé, iín dabai gorér. Te endilla eriya, iín tuáñra ódode training ot tái giyé goi, netare thiañ dile neta hái fele, tuáñra noóile dhahaiti gorí hoó, netaye maincótte tuli hái fele, tuáñra dhahaiti gorí hái felo. Te koum ódode rastat tái giyé, lekin dóñk diyat táikko. Mogolla kissú no, nizor koum ínore dóñk diyat táikko de. Buijjó né? Kissú gorí no faribá. Toh aijjó thaim asé de ottót, kissú zodi gorí faro de Allah bekkúnore toufik douk. Yián hoidde ar kissú bonna edde gomor hono aicér nazar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.